Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KA 82 dap ba 81 dap dung ginra kata hta Myen hpyen gumshem dap hpe madi shadaw ai biya kumni kaw na Myanmar biya dagung ABC Andaman Gold biya hpan ni hpe rim zing nna jahten ai lam nga ai. January shata 25 ya shani Namti ginra kata hta dup hpaga galaw nga ai Myanmar biya hte Andaman Gold biya hpan ni hpe hkan rim zing nna jahten kau ai lam mung galaw nga ai re lam na chye lu ai. January shata 24 ya shani hta mung Myitkyina myu mare lawk hka na gat dut mari seng kaji seng kaba ni hkan pat hkum masat da ai biya ni dum mari ginlen ai lam nga nga hkan sawk sagawn nna, biya hpa 200 jan hpe mung rim zing la nhtawm jahten kau ai lam nga sai re. Seng ai up hkang salang ni kawn gaw, 2022 ning, shaning ningnan kaw nna, Myen hpyen gumshem dap a akyu ara hpe madi shadaw ya nga ai Myanmar biya hpan ni hpe dut ginlen ai lam sep kawp n galaw na matu, amying jahkrat sadi jaw laika ni shapraw da ai hpang, ya na zawn lata tut ahkyak la wa ai re lam mung chye lu ai. KIO up hkang ginra rai nga ai Sinpraw ginwang ginjaw Mai Ja Ya Muklum kata hta gaw, lai wa sai shaning kaw nna Myanmar biya hpan ni hpe dut ginlen ai lam pat hkum kau nhtawm, rim zing jahten ai lam ni mung galaw nga ai re.